Bueno, di algo, preséntate, di. Bueno, llámome Xermán, guai, guai, soi de Mieres. Y nada, vine a tocar aquí unos díes a Londres. Vivo en Dublín y vine aquí a tocar unos díes, a facer una campañuca a Perroflauta. Y bueno, atopéme con Xavi pel Támesis y foi un placer pergrande tar aquí y atopame con un asturianu falándome n'asturianu, cómo no, eso préstame abondo. Entós, bueno, vamos a tocar unes alboraes equí na oriella'l Támesis. Muy bien. Va pa todos vosotros. Venga, venga, eso, eso. Venga, Xermán, mui bien. Un saludu pa todos los asturianos y nada, dicir que el mio nome ye Xermán Gutiérrez Llada. Y nada, dicir que aquí en Londres la música asturiana gusta muncho, presta muncho a la xente y la gaita asturiana. Y nada, que hai que falar n'asturianu, hai que salvar la nuestra cultura, que la xente de fuera apréciala muncho y nosotros no la apreciamos. Solo eso. Xermán, bravo. Un besu.